Son gritos, maullidos, batallas sin pausa. De noche se escucha maullidos sin fin. Los gatos se pelean, se hieren por el jardín. Saltan techos, marcan muros. Por una gata en celo todo es más duro. Y tu perro mimado, tranquilo en su sillón, termina en la calle por impulso y confusión. Se une a la jauría, batalla animal. Todo por una perra en celo en estado hormonal. Con amor, decisión y conciencia, esteriliza con Uñitas al Rescate y clínica veterinaria Camaleones. Juntos hacemos la diferencia.